Buenas queridos amigos Sub-Zeros, este es un nuevo video en el que estaré presentando el juego de Need for Speed. Verán, como ven acá, no he jugado desde hace más o menos como 3 meses por ahí. Sí, 3 meses o incluso hasta 6 meses. La verdad no me acuerdo muy bien. Sí son 6 meses para jugar ese juego. La verdad es muy bueno, se lo recomiendo para todos aquellos que tengan con videojuegos. Y ¿qué vas? A arrancar con el juego, o sea, y espérate la forma en la que se juega o, o la forma en la que yo lo juego. Espero que les guste y si desean otro video de algún otro videojuego, por ejemplo Mortal Kombat, que yo les pueda enseñar acerca de los combos especiales, movimientos especiales, poderes de cada personaje de Mortal Kombat. Si a ustedes les interesa, podrían dejar los comentarios acá abajo y con gusto subiré un video explicando cada cosa y enseñando a cómo ser crack en Mortal Kombat. Que disfruten el videojuego. Las fotos que saques en el juego aparecerán en fotos Okay, y amigos, podrás compartirlas con tus amigos publicándolas en el muro. El muro es también el lugar donde podrás hacer comentarios sobre eventos, ver las opiniones de tus amigos y puedes jugar pruebas directamente desde estos comentarios. Hot Pursuit Online es donde te conectas y compites contra otros 7 jugadores para ganar recompensa de policía o corredor. Entra en Secret County para progresar como policía o corredor y ganar recompensa en Misador. Recomiendas una gran innovación en edición social. Autolog recomienda misiones en que hayan jugado tus amigos. Autolog también realizará recomendaciones de amigos para que puedas ampliar tu red de amigos de Need for Speed. Mantente informado y recibe las últimas noticias relacionadas con Need for Speed directamente de Criterion Games y de Electronic Arts. Por último, amplía tu experiencia de Hot Pursuit con nuevo contenido disponible en la tienda. Para empezar directamente, entra en el modo historia. Ok, acá entraremos al modo historia. Este juego creo que se reinició otra vez en mi consola de videojuegos, así que lo único que me queda es, bueno, empezar de nuevo. Y mejor aún porque así pueden ir guiándose de cómo ir jugando y avanzando su nivel en cada parte. Convertido en el peso de la velocidad. Un punto de encuentro para los coches más eficientes. Aquí hay una introducción, pero no es una ciudad que proporciona videojuegos Need for Speed. El cuerpo de policía más rápido del mundo. El departamento de control de velocidad de Secret County. El SPD no para engaños. Durante esté jugando trataré la manera de quedar un poco en silencio y no hablar tanto. Y ahí empieza la persecución final. Ok, acá aparece el mapa y lo único que me aparece, sí creo que se ha reiniciado el juego en mi consola de videojuegos. Así que, bueno, el PlayStation así es. Vamos a darle en el corredor después de... Dos tipos de juegos que nos toca, que sería de corredor y el de policía. Primero vamos con el de corredor. Confirmado el acceso a la carrera Boosters Reborn. En este evento tendrás que exprimir el máximo potencial del roster de los corredores a County. Usa tu habilidad para dejar atrás a tus rivales y conseguir una medalla. Tu reputación se mide en niveles de búsqueda.
Últimamente no has competido mucho, así que el SCPD te ha corredor. Los mejores dos ganan carreras, burlan la ley y a la clasificación de niveles más buscados. Deja que la policía te alcance Para aumentar tu nivel de búsqueda, conseguir nuevos coches, participar en pruebas de más nivel. Tu coche está equipado con un sistema de nitrosos. Usa este sistema para Parece que en aumentar este tu juego hay que ser aceleración. grosero. El nitroso se carga exclusivamente con maniobras verdad, yo soy muy peligrosas como grosero pilotar para en sentido jugar. contrario, pasar rozando a otros coches, derrapar en curvas y tomar atajos. Ok. Esta carrera tiene restricciones de entrada. Participar con cualquiera de tus coches. Algunos coches están bloqueados. Podrás acceder a ellos cuando aumentes tu nivel de búsqueda. Genial. Lo bueno es que me dan un Porsche. Eso es muy bueno. Muy bien. En el momento trataré la callado, aunque no sé si será porque lo pongo muy leso. El descapotable más vital. Ahorita queda cargando. Vamos a esperar un rato. Wow, me han intentado derribar. Ok, como podrán ver, acá no voy en un buen nivel. Me falta un poquitín de práctica. Estos chicos sí son groseros, la vez. Vamos a tener que ser groseros, pues. Ahí está, ojo. La verdad que este desgraciado me ha cagado la vida en este juego ahorita. Ajá. La verdad duele un poco ver cómo estaba el carro desde el principio a verlo ahorita, la verdad está algo feo. Creo que ese tipo de vista no me favorece. Wow, es este carro hecho la neta, la verdad. Dice Caca el carro, sinceramente. Wow. Es que esta clase de chicos y esta clase de corredores son algo bruscos, la verdad. Y que me está afectando mucho el control del carro. No sé por qué no puedo mantenerlo estable. Creo que acá hay un atajo. Espero que sí lo sea, porque la verdad perdí tiempo acá tratando de meterme. Y la verdad que llevo muy dañado el carro. Ojalá, espero que no me explote.
que este atajo sí está algo extraño, la verdad creo que no era atajo. O si lo era, por favor, encuentre la salida ya porque me atrasé demasiado. Como podrán ver en el mapa, me indica que voy demasiado atrasado. Y espero que sea algo bueno este pedacito en el que me acabo de meter, porque la verdad que ya perdí mucho tiempo. ¡Wow! No, sinceramente que sí es muy buen atajo. Acá, vamos, cuidado con ese carro que se me está acá dejo a este, me voy en este. ¡Wow! Sinceramente no he perdido casi nada, he ganado en primer lugar, por Dios santo, no lo puedo. Ok, este es un video que les demuestra cómo jugar Need for Speed en modo corredor. En el siguiente video estaré transmitiendo cómo jugar Need for Speed en modo policía. En modo policía creo que es un poco más difícil. Wow, me han obsequiado el Mazda XR8 serie deportivos. Wow, qué belleza de automóvil, sinceramente. Espero que les haya gustado el video. Y pues no queda nada más, solo decirles que espero que les haya gustado.